leczę się u doktora Edkera. 40. Ja pierdolę. Straszne, naprawdę. 40. Dobra, będziemy rzucać populizmem, ogólnie przygotujcie się, czyli do Krakowo. I że jak zobaczcie, lecę się u doktora Edkera. 40 sekund. Jaki doktor Edker zawsze daje patrzę grube, bo typa rozsypuje tak jak cukier, puder. Dobra, jeszcze raz to jest tak masakra. Ale czy się u doktora Hausa bynajmniej. Jeszcze raz skumaj to znowu u doktora Hausa, bo tam się czuję jak w domu. Dobra, jeszcze raz skumaj to powiem, a u twojej karty jestem ginekologiem, więc dobra. Jeszcze raz to jest metal. Patrz to Michel, to najlepszy lekarz, więc dobra. Jeszcze raz sprawdzaj to Merciu, u niego robię operację na otwartym sercu. Sprawdzaj to powiem, bo tu jestem kardiologiem, więc bynajmniej wierzę to robię faktycznie, a mikrofon zapuje na ziemię, już nie! Po tym zimno jest kurwa podać głową. Daj mi jeszcze raz tak to powiem, ale ty przy mnie kurwa nic nie powiesz. Powiem, to był Michel, teraz to się Stramacko. Stramacki milionie! Siwy niż Kubek Urbański, dobra proszę, nie wiem, czemu nie? Kurwa, napierdala ciebie na dzieli, co do Łazara, napierdala tutaj łaku, wypierdala i robisz listę w pokoju. Teraz kurwa tak tu strzelam, w Poznaniu ciebie odpierdolili Hupera. Dobrze, tylko jeszcze dobra. Pozwólcie, można to jeden mój mikrofon w górę? Można troszeczkę mówić? Słuchajcie, teraz jest odpowiedź. Po dwie odpowiedzi panowie po 30 sekund, bez tematu. Napierdzielacie się jak zimno Kowski, jak bonus z... nie wiem, bonus, tak. Mówił ktoś o bonusie BGC, u niego koksynka, bardzo gruby cel. Kogoś rozwinęłem przed trudno wiem, bynajmniej jeszcze raz sprawdzaj, bo nie jestem fizusem. U niego punchline jest zawsze na bonusie. Dobra, tutaj nie sprawdzaj, to grożar. Jaki bonus wygląda jak docia? Jeszcze raz sprawdzaj, bo jak tu wpada to jest niezła masakra, jaki kierownik. W tym momencie Bokina, fajna tego typa rozcina. Bok na koszulce daje tutaj kroki, bok na koszulce, twoja pana pod koszulką ma boczki. Dobra, daje taki ziomek, kurwa jesteś gruby jak Arnold Wody. Ja jestem gruby, napierdalam tutaj typie. Proszę, że jestem tutaj jak typie, dobra fajny. Chłopcy, napierdalam lepiej. Ziomek, wysznie zadzieraj, kurwa wstydziełem. Dobra, jeszcze raz daję tutaj twoju. Ciebie ruch, Adam Sander na tapletu. Dobra, proszę jeszcze raz napierdalam ziomka. Wiecie, to jest krosła, dobra, proszę jeszcze raz daję tutaj ci. Proszę, napierdalam się jak ja. Proszę jeszcze raz napierdalam, tak tu opcja. Że wsadzę twoje planty, koszta mózgi Maciej Jordan. Raz. Tego typa zawsze tutaj tak gniotę, bo na punchline'ach stosuje tu technikę kołodrotek. Dobra, jeszcze raz tak tu gram, bo nie masz szans, ale ty wiesz starciu MMA. Więc bynajmniej jeszcze raz robię po kilka chwil. To nie WW, ale dajcie tu ring. Więc dobra, jeszcze raz dwa bagiety. Wiesz ty patrz, możesz być nawet następny. Wybier taki bonus, w tym momencie to się nie zmieni. Bo wybiorę cię, ale prócz kieszeni, bo bynajmniej daję tutaj słowo. Dzisiaj to się wygląda troszeczkę chujowo. Dobra! Dobra! Daję kurwa tak to prawdę, jakie bynajmniej to nie przynajmniej.
panie! Lepszy był! Chodź tutaj, później będziesz lizał, co masz lizać. A ty pytałeś co mi? Czy waszym zdaniem lepszy był decydujący Misiek? Lecący i strzelający sobie w stopę Doszek! Misiek? Czyli dogrywkę i ja myślę, że można zrobić tutaj najlepszy patent na dogrywkę. Czyli 3 wejścia wyzbich tu, teraz lecą bez tematu. Panowie, no co kurwa nie? 4 razy 4, 4 razy 4. Dobrze, oczywiście zaczyna się iż rzecz kończy. Teraz iż rzecz musisz zacząć. Więc proszę. Mój pasek Gucci. Dobra, nieważne. Jo. Dobra, wiedzą o tym teraz wszystkie żony. Ja wygram flaszkę, ty wypierdalaj do maka na kupony. Dobra, jeszcze raz, kiedy tak gramy rapy, jestem lepszy niż kupony na 2 Big Maci. Dobra. O, jakie Big Maci, jeśli mam być szczery. Jak ten typ to kupon, to chyba tylko na 2 hamburgery. Więc jak na razie patrz, bo mogę być brzydki. Chcecie tożka? Gratis dorzucę frytki. Jakie frytki, jadę kurwa lepiej. Frytki na roksie, widziałem ostatnio twoje ogłoszenie. Dobra, proste, jadę teraz lepiej, gramy rapsy, nie twoje, sorry, twojej panny. Mówił o ogłoszeniu, to tak między nami. Rzuciłem mu troszeczkę włosów łonowych między frytkami. Przynajmniej w tym momencie mówię z czym ryj, a twój sos czosnkowy myśli, że czym był. Napierdala mi, to jest kurwa progres, przez mój sos czutkowy kurwa zajdziesz w ciążę, dobra. I napierdalam, jadę pizdę, jest mi człowiek, ale i tak jest zajebiście. Wiadomo, ostatnie, to to sobie tak bywa, ale bynajmniej ziomeczku przepraszam, nie używam. Więc w tym momencie daję niezły wers. Twoje wersy jak sos czosnkowy, wolę bez. Ostatnie wejścia. Dobra, teraz kurwa mówię tobie nara, przynajmniej ile mam ci kurwa powtarzać? Dobra, napierdalam lepiej, twoje niuni daje korepetycje, jestem nauczycielem. Przynajmniej powtarzaj i w kółko. To nic nie znaczy, i tak jesteś kurwą. Więc dobra, może to był populizm, ale jak zawsze, ostatni wers zawsze dla ludzi. Zróbcie dla nich hałas! Stańcie tutaj. Jeszcze raz zapytam, czy w dogrywce, i tylko w dogrywce, lepszy był Toszek? Bynajmniej nie. Nie, czy Miszałek? Różnica troszeczkę się nakreśliła, ale co na to jury? Prawa, lewa, tak? Pokazujecie? Lewa, Miszałek, prawa, Toszek. Tylko, że ja mam problemy. Mówcie lepiej. Ta ręka to on, ta ręka to on. Powiedz mi teraz do kogo. Wygrywa Miszałek. Wygrywa Miszałek! Dobra, panowie, zostawiajcie tutaj mi ten... Ja wiem, to przytulajcie się